di'ak, agora daudaun ne'e ona iha área bairru Pité ne'e. Iha ne'e ita haree katak ida-ne'e ne'e bee tama ne'ebé mak bee nakonu tebes, no halo transporte macet. Ema barak. Di'ak, maluk sira, ne'e ita haree katak transporte sira halai ne'e ne'e. Di'ak, maluk sira, agora daudaun ita haree iha parte bairru Pité ne'e ne'e, ne'e bee ne'ebé mak nalihun maka'as tebes, halo transporte sira la hala'o, movimentu mós la di'ak, ne'e halo kemacetan. Di'ak maluk haree-na'in televizaun Timor Post sira, imi akompaña para atu halo bee ne'ebé mak nakonu tebes, halo transporte sira atu halo movimentu mós araska tebetebes. Iha Bairru Pite ne'e ita haree daudaun bee ne'ebé mak nakonu. Di'ak, ita haree katak bee ne'ebé mak sai ne'e la lihun. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ita haree katak seguransa sira mós tuur la hakmatek, no sira tun iha terrenu hodi asegura transporte públiku sira. Di'ak, ita haree katak Ore, ore, lori sini aku tahu.